Yañı denev, Kyiv sakinlerine qalımtılarnı ayırmağa ve mahsus konteynerlerge atmağa teklif eteler. Olarnı mesken evler ve adam çoq olğan yerlerde yerleştirdiler. Eger adamlar buña qol tutsa, belki de çöplük çıqarılması ücreti eksilecek. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Şişeler, kâğıt, polietilen ve alümin, er şey ayrı atıla. Kıyivde bütün şeer boyu parklarda ve adam çoq olğan yerlerde 20 dane mahsus konteyner yerleştirildi. Eger adamlar çöplük saylap ayıruv teşebbüske qol tutsa, memurlar daa ziyade konteyner alacaq. Bundan ğayrı, mesken maallerde azıq olmağan qalımtılar içün daa eki buçuq biñ qoşumça qutu yerleştirecek. Za statistikoyu za misâts. Statistikağa baqsaq, bir ay içinde ayrı çöplük toplanması sayesinde çöplük obasına alıp çıquv eksildi. Çöplükni saylap ayıracaq er kes onıñ çıqarılmasına az masraf etecek. İç olmağanda şeer başlıqları ücretni eksiltmege söz bere. Bugünde er ay bir insanğa 23 grivna ola, ya da tahminen bir dollar. Çoqusı Kıyiv sakinleri evel de qalımtılarnı ayıra edi. Ya vse raskladıvayu. Er şeyni ayrı-ayrı qoyam, şişelerni anda, plastik anda, cam mında, böyle doğrudır çünki. Mahsus maşnalar qalımtılarnı saylav ayıruv stantsiyalarğa cıyıp alıp kete, anda olarnı qolnen saylaylar. Bu yerde şişeler, kâğıt, polietilen ve alümin eskencenen sıqıştırıla. Timofey Levitskiy bu iş yengil olmağanını ayta, amma kerek, dey. Evde özü çöplükni ayıra ve balalarına da ögrete. Oni znayut, gde ya rabotayu. Olar ne yerde çalışqanımnı bileler, şunıñ içün konteynerler tura. Şişe ayrı, plastik ayrı, er şeyni ayrı-ayrı atalar. Saylap ayıruv ve eskencenen sıqıştıruvdan soñ çöplük işlenüv içün yollanıla. Bu kibi binneske yardım etmek içün memurlar hamal içün qoşulğan fiyat bergisini lâğu etmege ve çöplük obaları içün arttırmağa teklif eteler. İnessa Zanina, Yevgeniy Savitskiy, Halise Zinedin, İmran Usinov, UATV.